Novena a Nuestra Señora del Perpetuo Socorro. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Señor mío y Dios mío, creo firmemente que estás aquí, que me ves, que me oyes. Te adoro con profunda reverencia. Te pido perdón de mis pecados y gracia para hacer con fruto este rato de oración. Madre mía Inmaculada, San José, mi Padre y Señor, Ángel de mi guarda, interceded por mí. Oración inicial. Virgen Santísima, socorro perpetuo de las almas que se acogen a vuestro amor maternal, dignaos pedir por mí a vuestro Santísimo Hijo y Señor nuestro Jesucristo, para que le sean agradables todos mis pensamientos, palabras y acción de este día y toda mi vida. Aceptad, oh tierna Madre mía, el corto obsequio que os ofrezco en esta novena y alcanzadme el favor que en ella os pido. Si conviene para mayor gloria suya, honra vuestra y bien de mi alma. Amén. Quinto día. Nuestra Señora del Perpetuo Socorro defiende a sus devotos en las tentaciones. La vida del cristiano sobre la tierra es una lucha constante. Rodeados estamos de enemigos por doquiera, de enemigos de todas clases, que se conjuran contra nosotros, maquinando nuestra perdición y ruina. ¿Quién nos defenderá en medio de tantos peligros? La que continuamente vela por sus hijos, Nuestra Señora del Perpetuo Socorro, que por sí sola es más terrible que un ejército puesto en orden de batalla, la que es Torre de David, fortaleza inexpugnable, de la cual penden mil escudos, armadura de los fuertes y al mismo tiempo Madre nuestra, Madre tan tierna y amorosa, que más desea ella concedernos su socorro que nosotros alcanzarlo. Oración. Oh María, si he tenido la desgracia de pecar, yo mismo he sido el autor de esta desgracia. Si yo os hubiera invocado, vos hubierais acudido en mi socorro y yo no hubiera caído. Haced, Madre mía, que en la hora del peligro me acuerde de vos y os invoque diciendo, Madre mía, socorredme. Así saldré con la victoria. Práctica. Recurrir a Nuestra Señora del Perpetuo Socorro en cuanto asome la tentación. Se dice la gracia que se desea recibir con esta novena, si es para gloria de Dios y bien de nuestra alma, y rezamos, un Padre nuestro, Ave María y Gloria. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Haga, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oración final. Oh María, ya que para inspirarme confianza te quisiste llamar Madre del Perpetuo Socorro, yo,
mencionamos nuestro nombre? Aunque indigno de ser inscrito en el afortunado número de tus siervos, deseando no obstante participar de los benéficos efectos de tu misericordia, postrado ante tu trono, te consagro mi entendimiento para que pienses siempre en el amor que mereces. Te consagro mi lengua para que ensalces tus grandes prerrogativas y propague tu devoción. Te consagro mi corazón para que después de Dios te ame sobre todas las cosas. Recíbeme, oh gran reina, en el venturoso número de tus siervos. Acógeme bajo tu protección. Socórreme en todas mis necesidades espirituales y temporales, especialmente en el peligroso trance de mi agonía. Oh Madre del Perpetuo Socorro, sé que me amas más de lo que yo puedo amarme a mí mismo. Por eso, te constituyo Señora y árbitro de mis intereses y de todas mis cosas. Dispón, pues, libremente de mí y de cuanto me pertenece conforme te agrade. Bendíceme, oh Madre mía, y con tu poderosa intercesión fortalece mi flaqueza, a fin de que, sirviéndote fielmente en esta vida, pueda alabarte y amarte y darte gracias en la otra eternamente. Oh Madre del Perpetuo Socorro, ruega por mí. Seas amada, seas alabada, seas invocada, seas eternamente bendita, oh Virgen del Perpetuo Socorro, mi esperanza, mi amor, mi madre, mi refugio y mi vida. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.